nou bizin pa zis get noumem, nou get otour de nou osi, ki ena, parski nou pe anvi ki kiltir melanze, nou anvi ki kiltir evolie, nou anvi ki lamizik fer parti de lavi de tou dimoun, parski nou kone ki se enn remed a boukou de stres. Donk, vwayaze al lot kote, al partaz sa, li inportan, bien inportan. Wey. Dan kad 60 an Phoenix, atraver proze Kafe Kiltir Moris, nou finn fer enn rev. Rodrig, wey. Apartir sa moman la, sak zour ki pase, lespri ki ti fek zerme evolie. Li grandi, nouri par lesanz, nouri par lapartaz, otour enn sel konviksion: valoriz lamizik ek lakiltir lokal. Mo panse levolision mizikal la inportan. Se petet sa direksion la ki pe bizin ale, parski lamizik, li iniversel. Donk, si nou dir Kafe Kiltir pou res Moris, ankor enn fwa, nou pou nwaye dan nou kokiyaz. Mo panse ki nou ena kiksoz ankor a aprann de Rodrige dan zot lamizik, parski se vreman totalman diferan de nou a Moris. E o nivo ritmik, et cetera, so vites zwe, bann zafer koumsa, nou pa koumsa, nou. E la, nou gagn lasans pou travay avek zot, e donk, nou osi, nou gagnan dan bann proze ki fer ki nou travay avek bann lezot kiltir. Sinon, o depar, kan Nicolas inn sonn mwa, li pe dir mwa si mo'nn deza tann parle de Kafe Kiltir. Mo'nn tande, mo'nn tande, me ti inpe evazif. E mo'nn get inpe bann zafer ki zot inn fer dan Facebook, ki mo trouv sa tre interesan, me o depar, mo dir, be, Doyal, Edouard dan Kafe Kiltir, ti pou bon, be, mo dir, be, kouma, explik mwa kouma li ete. Li dir mwa, mo pou partaz lasenn avek enn lot artis. E la, mo pe demande, kisannla? Alor, li pe dir mwa, ou konn Hooligan? Mo dir, wi, Hooligan, se mo vwazin. Be, ou pe fer sa zot de. Mo dir, a bon. Wey, touzour parey, Stéphane avek so bann lide farfeli. Lapremier fwa, mo ti krwar, mo dir, li pa ti kapav fer pir. La, li fer ankor pli fou. Dizon ki sega ek mwa, vremem fer de li. Se pa zis de kouler lamizik diferan, se de dimoun diferan. Se pa zis sega, se pa ninport ki, se Doyal Edouard. Se dimoun ki mwa, mwa ti pe ekoute, bonom la, so kamarad sa, et cetera. Wi, to'nn viv li, to'nn viv liniver Doyal, avan ki to konn Doyal. Doyal, se dimoun ki, kan ti pe partisip dan bann radio crochet, bann ti konkour alepok, an etan zenn. Doyal ti ziri, sete le coach. Wi, to konpran kouma mo pe trouv Doyal la, la. E mintnan to partaz, Kafe Kiltir partaz lasenn avek Doyal Edouard. To ena enn gap zenerasionel la. Wi, mo pou rod bann mo pou explike. Wi, inpe difisil, me Mo dir, me sa se enn challenge, hein, se extraordiner pou si sa arive konkretize. Me la, li dir mwa, se mem konsep la. Piblik trouv bann zafer ki pa abitie zwenn ansam, ki inn zwenn pou fer enn kiksoz, gagn enn rezilta. Dayer, kouma to, Lindsay ek Nick Francky, sa inn fer enn zafer. Mo'nn toultan swete viv sa, sa ki mo'nn gagn lasans la enn fwa, la enn deziem fwa, magnifik. La, to trouve ou privilezie. Mo dir, mo seye. Ziska mintnan, mo ankor pe seye, hein. Me mo trouv zafer la pe koumans pran enn form, repetision pran depi yer. Tre anform mem, mo trouv bann mizisien osi touzour korek. Dan sa kalite proze la, se repetision ki donn tempo. Enn veritab kase ranze. Kot an paralel, nou pe kouver bann seans travay bann artis programe pou nou konser. Nou pe fer latet lipie pou dekouver lamizik ek lakiltir Rodrig. Nou kriye, nou plengne, nou kriye, nou plengne. Pou te dir, mo at pou ariv demin pou nou rezwenn ankor, parski viv enn bann zafer ki vreman fou, mari, ki mari, mari plezan. E bann ankadrer osi ki la, e lekip la vini, nou trouv koumsi enn bel laboutik. Mo ti panse enn ti zafer, pa banal, me enn zafer, mo dir, ok, enn evennman, enn zafer zot pe fer, enn aktivite pe fer kiltirel. Me mo trouve se enn zafer serye. Donk, lerla, kouma dir, to pran letan, to pran letan, to dir, we. Mwa, mo ti medit lor la, anmemtan, mo rant afon ladan. E vwala, mo pe vwayaze, mo santi mwa bien. Alor, o depar, nou ti gagn Liran ki ti la. Manier mo trouv li pe montre bann la, pe donn so lide, pe partaz, mo trouve li konpran zafer la. E li dir mwa, se pa fini parski pou ena enn lot dimoun ki pou vini. Ki ve dir? Oh, pe kriye. Serye, mo trouve to pe megri, to pe kriye la. Ki ve dir mwa la? Eric Triton, la. Serye, serye. Premie fwa, gro frous. Gro laper, ve dir, laper, laper. We, pa anvi desevwar li. Sa ti la, sa ti prezan, ti santi tou, kouma dir, we, se le gran Triton. La, se, we, sa ve dir tou seki mo'nn rate premie fwa, seki mo pa'nn oze, mo pa'nn demande, et cetera. La, se sa ki mo pe fer. E kan mo'nn trouv Eric pe travay avek enn sertenn profonder, enn sertenn otantisite, be li, koumsi sa pe ed nou, pe ankadre nou. Letan mo dir li, me se extra seki to pe fer, seki to pe fer partaz la. E petet nou bann mizisien isi, nou dir, be bon, kot nou arive la, nou korek. La gete, non, ena zafer ki nou bann mizisien osi ankor manke, bizin ena frotman la pou ki zot vinn bon. E to dekouver enn lot Triton, kouma dir. Li ankor pli ouver, li ankor, sa ve dir, ansiklopedi la, li telman volimine, li ena telman content ladan, kouma dir, be, mo pa krwar an de edision, to pou fini epwiz li, me mo eseye, vwala. Par sirpriz, mwa, li pa fer solfez. Li pa konn lir lamizik, parey kouma mwa. Mo dir, me a bon, be, kouma to pe montre sa? Li dir mwa, be, par so lwi. Be, mo trouv sa extraordiner, se enn don de Dieu. Bravo Eric, dan fason ki li pe amenn li, zot de Liran avek lezot, mo trouv sa extra, enn lot dimansion. La, lokazion ki gagne travay avek Kapitenn Hooligan ek Edouard Doyal, me letan met tou le de travay ansam, waw, mo trouve pe gagn siper rezilta. Seki pli inportan kone ladan, se ki bannla aksepte, sakenn aksepte seki so kamarad pe amene. E lor la, mwa antan ki coach, be, letan mo azout enn ti bout zafer ladan, e zot tou antierman dakor ar sa. Donk, seki fer ki travay la avanse. Donk, sera, kouma dir, enn lokazion vremem pou partaz zot lamizik ansam avek nou. Nou la pou soutenir, pou donn zot bann lide, pou donn zot bann partaz mizikal, ki manier nou kapav avans pli bien. Nou gete kouma nou pou zwe li. To konpran la? Zot bizin dir, alor, ki zafer ki zot pli alez, ki zafer ki zot pe korek. Bon, pou Kafe Kiltir Rodrig la, pe vreman atann, parski vi ki se enn premie edision, parski parski sera lokazion pou Rodrig osi ant dan ladans de manier sirprenant, parski se trwa artis ki ena trwa liniver diferan, kaziman, parski Misie Jolicoeur, li kaziman enn raper, Momo se enn sinje, kouma nou dir, e Lion Vibe se enn pir reggae man, seggae man. Kot, kouma dir, ena grounds pou kapav fer zot zwenn ansam e partaz mem vibrasion la, enpe lobzektif ki nou ena pou sa kafe kiltir la. Se la premie fwa ki mo pe zwenn avek Lion Vibe, Misie Jolicoeur, nou deza zwenn avan. Enn zoli melanz, sakenn pe amenn so ti tous, so ti grin. Aster Elvis, li redres nou, li dir nou ki pa bon, ki bizin sanze, ki bizin refer, nou repete. Premie fwa to pou gagn Misie Jolicoeur, Momo ek Lion Vibe lor lasenn. Donk, seki to pou trouve la, se enn zafer ki zame to'nn trouve, premierman. Ki li kote mizikal, ki li kote, kouma dir, fizion lamizik, ki li kote, a dire, sa lansam, sa partaz ki pou ena, e sa lenerzi ki pou degaze la. Gras a lamizik, nou pe kapav fer enn bann fizion, sakenn pe kapav poz lor pou so kamarad, bann stil kot zame mo ti panse mo pou kapav fer. E ayla, nou pe avantire, nou gete ziska kot sa amenn nou. De retour à Rodrigues pou konplet sa travay ki nou koumans fer la. Donk, sa fer 5 zour nou la, 5 zour avan ki travay ki bizin fer la koumanse, li koumanse se swar dayer. E, be, nou profit sa 5 zour la, nou profit Rodrig, nou tourn partou, nou al lapes, nou rod gagn gro pwason, me nou gagn ti pwason. Me se bien, se siper. La, mintnan, avek Kapitenn Hooligan e Doyal e zot lekip, prep ariv lor zourzi. Donk, nou di nou pou eseye, kouma dir, fer enn filaz serye e gete si ena de ti zafer ki nou inn bliye pandan sa 2 semenn ki nou absan la. Epi apre, bien, nou atak sa serye, serye. Antouka, enn mari plezir fer Kafe Kiltir dan Rodrig. Serye net. Enn mesaz pou lepiblik rodrige, kouma dan program la, mo deza ena de Rodrige ki pe partisipe ansam avek mwa. E se sa bann zafer ki fer mwa mari plezir, kot de kiltir diferan pe zwenn ansam pou nou kapav pran enn vibe ansam. Mari kontan, big up. Enn ti remersiman plito bann antouraz, lafami, sirtou mami ki motiv mwa. Li lwin, me li pans mwa toulezour, li telefonn mwa, nou koze, li mari motiv mwa. E lezami, mo manager, e tou bann dimoun ki swiv mwa. Donk, sinon, mwa, mo teni a remersie Nicolas Planel, Joe Racebox, Authentique, Momo, Lion, tou bann lekip teknik, bann dimoun ki pe fer video, Savish, lot, lot ki'nn kontakte mwa, be. Alor, Kafe Kiltir, e keep it up. Zot pe fer enn travay extraordiner. Se enn premie fer isi, e pou mwa, se enn loner, mo pe partisip isi, dan sa premie edision la. Alor, nou atann zot. Si mo onet, mo pa'nn trouv meyer. Pantou. Kouma explik twa? Se pran swin de la personn e de la mizik, to konpran? Pi, to ena zis pou fer seki to konn fer, se tou. E to ena bann dimoun ki, to ena bann resours, to ena bann dimoun ki la pou ki asire ki to reysi fer seki to kapav fer la. Seki to anvi fer la, swa seki to konn fer la, e to ena zis tou. Wey, to pe konpran ki pe deroule la. Kafe Kiltir Moris ou Rodrig, plis ki enn levennman, enn vre langazman. Anfin, mo trouv sa inpe mazik. E mo ti atann pou gagn enn respons lafoul bien, me kouma nou gagn li la, mo trouv se extraordiner. Vedir dimoun konpran sa konsep la, sa konsep ki etranz, me selman ki done. Pa pe trouv Doyal pe sant enn reggae. La pe trouv Doyal sant enn reggae. Se kwa sa? Se fou, me non, se pa fou. Se lamizik, li iniversel, hein, tou dimoun, mwa, me antouka. Pa resi, ena enn piblik koumsa, nou ti krwar pou fer sa. Nou fer, nou touletrwa, enn travay kot kouma dir, nou travay dir pou resi fer sa. E enorm, man, enorm, enorm. Mari kontan, plezir. Non, bon, on va dire ke mo dan la vibe la, to trouve. Mo ankor anvi bouze, kouma dir, mo ankor anvi danse, kestion sa lexperyans la, enn mari lexperyans, e nou mem nou pa ti pe atann, kouma dir, ki kan nou ariv lor lasenn, kouma dir, nou pou ena, kouma dir, sa fizion la, sa lespri fizionel la, me enn mari gro zafer, kestion, kouma dir, mwa, premie fwa mo viv enn zafer koumsa, mwa, e sirtou ki Kafe Kiltir fer nou devlop, kouma dir, lamitie, fraternite. Wi, mo profit lokazion pou dir enn gran mersi a Kafe Kiltir pou sa travay ki zot inn fer zordi la. Extraordiner. Big up bann frer, big up. Big up, respe, respe, serye. Alor, mwa, apre enn bon letan, mo vinn fer letour dan mo ti zil. Siper bien pase, bann piblik ti akeyan. Pou mwa, Kafe Kiltir siper bien pase sa. Nou fer ti kolaborasion, Lion Vibe, Misie Joliker, mwa, sa inn al mari bien. E aster lasware kontigne, nou al get bann lezot prestasion e Kafe Kiltir. Mo kontan zot. E mo remersi boukou tout lekip, hein, tout lekip teknik, Kafe Kiltir, tou seki ena, tou bann konpagni ki la, e Phoenix Beverage, ki inn resi realiz sa isi. Mersi, kapitenn, de fer mwa viv enn bann moman mazik. Partaze, partaze. Mwa, seki mo ena pou dir, ofet, mo ena linpresion, kouma dir, sa enn kou la, lekip net deryer Kafe Kiltir, zot inn os nivo la ankor. Savedir, nou kone ki zot done dan Kafe Kiltir Moris. Me la, mo ti dir sokan premie fwa. Ofet, pa sokan li. Mari sokan. Ek mari plezan. Non, mersi, mo konfrer. Yeah. Gro plezir. Laper disparet, leksitasion. Plezir partaze. Lamour net. To pe konpran ki pe deroule la. Kafe Kiltir Rodrig se.